Merheba şima rê. Nameyê mi Ecem a, ez şin sinifa şeşin. Ez şima ra en metin wanena. Wesar. Edar, nîsan û gulan aşm wesarî yê. Wesar de hewa beno nerm, war halîyena. Her ca newe ra beno ganî. Darî gul akenê, teyr û turî mîjdanê wesarî danê. Mirçikî welatanê germinan ra ageyrenê û ulan wirazenê. Wesarî de darî pind danê. Erd beno germin û her ca beno zergûn. Huşhuşa aw her ca gêna. Newe enguran qeşîyerena. Dormaleyê hegayan gêrîyena û bostanî percin benê. Hegayî cit benê û xele ramîyena. Bostanî cit benê, maşreyî virazênê û zerzewat yeno ramitiş. Ino mewsim de yew wenika weş û germîya şîrin esta. Rojî hêdî hêdî benî derg, şanan aşm xwu mocnena. Însan ino mewsim de cilanê tênikan xwu ra dano. Qijî ba melimanê xwu şinî destan û tebîet şinasnenê. Nameyê wilan û waşan musenê, heywanan şinasnenê. Qijî bînanê zaf vecîyenê teber û kuyan kay kenê. Ino mewsim de hewa nişka ra xerpîyeno. Waran warenê û hewa gege o beno serd.